Maring Betara Wismanta Ratu Niang Welas. Sang Hyang Widi Kaja pametunan Ratu Niang Welas. Kaja, apa adané Wismanta Dayurat. Ratu Niang Welas. Ratu Niang Welas, bukan itu. Iya, iya, teki. Pate kesiman sampun prapta maring kandan Wismanta kaya mangkin. Pirengang Déwa. Né sing dadi lén, dana rakayana patih kesiman. Suba teka jani di Wismanta Déwané. Nah. Nah, mangkin papak, papak, kusetan patih kesiman. Nah, yakni ya pintoning papas, papas kawisésan dané Gusti Patih. Hah, hah, hah. Nggih. Ayo. Alon-alon, Ratu, alon. Hah. Saya aku, gitu, gitu tuh. Mawah, mawah, gitu tuh. Iya, iya, Gusti. Ngantungan mesah mangkin. Kalintang bajul kamu. Ya. Oh, Guru. Sang Hyang Sabu Jagat muang Sang Hyang Giri Murib. Sang Hyang Tiga Sakti. Mun yén teka ida maring kandang senjata. Palungguh ring masih papan senjata. Ini ngedor. Nggih. Kaulun. Sang Hyang Ibu Pertiwi lawan Sang Hyang Bapa Kasih. Iya, iya, teki patih kesiman. Aminta wara nugraha. Ini sida manceg jiwa pramana Ratu Niang Welas. Nunas panugrahan Ida, Tuh. Iya. Alon-alon Ratu, alon-alon Ratu, kawitan matur kamu, sayu wakti. Ya. Thank you.